Тав ҫырӑвӗсемпе тата астӑвӑм медалӗпе чысларӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫул иртсе кайрӗ пулин те ҫак пулӑма ӗмӗрех асра хӑварас ӗҫре тӑрӑшакансене халӗ те палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш завод пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗнче «Сӑр» ятлӑ ҫӗнӗ ҫӑкӑр кӑларма пуҫларӗ. Ӑна авалтан пыракан рецепта тӗпе хурса пӗҫереҫҫӗ. Унта тулӑ тата ыраш ҫӑнӑхӗ, шыв, чуста тӗпӗ, салат экстракчӗ тата тӑвар ҫеҫ яраҫҫӗ. Салат экстракчӗ ҫӑкӑра ырӑ шӑршӑллӑ, кӑпӑшка тӑвать. Сӑр ҫӑкӑрне икӗ тӗрлӗ кӑлараҫҫӗ – 600 тата 300 грамлисем. Ҫак ҫӑкӑра кашни кун алӑра тытатӑп. Вӑл мана ҫӗнтерӳ ҫӑкӑрӗ евӗр туйӑнать. Окоп чавнӑ вӑхӑтра вӑл миҫе ҫынна вӑй паман-ши? Республикӑра пурӑнакансем ҫӑкӑра ырларӗҫ. Ӑна туянакансем те нумай. Ҫапла майпа ҫӑкӑр кашни ҫурта ҫитрӗ, палӑртрӗ Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева. Завод ӗҫченӗсем пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗ вӑл. Вӗсене Чӑваш Республикин культура министерствин Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Сӑр ҫӑкӑрне пирӗн завод пӗҫернипе эпӗ питӗ мухтанатӑп. Ҫак ҫӑкӑра пӗҫерни окопа чавакансене сума суни пӗлтерет. Вӗсен ӗҫӗ яланах пирӗн асра пулӗ. Аса илтеретпӗр, кашни ҫӑкӑра сутнӑ укҫан пӗр пайне Куславккара хӑпартакан астӑвӑм палӑкне ҫӗклеме яраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 2 миллион та 755 тенкӗлӗх 37 пине яхӑн буханка сутнӑ.